Аван я этого номер зем. Сирия эти ваш нации делегура взялом лать. Хабар же зем гларма и бир сирия кулен тван дерги бече вашла хабар ханарба тивиштериген зембе перлей ергели зебрат пара. Хабар же зем взем республикари массовой информации хадрендже торжаган зем. Пирин паянхи гларма мана ергели зебума полужаган зембе палаштарамха. Маргарита Ильина, теваш хирарами, хажат редакторе. Тогда Олеся Русакова, теваш нации телевидения редакторе. Идемлихи истории Аврандия Жуал Загаясран, упраганчи хватла воевол, перору теберне хоин ослайне, тогда пударулахне парза валишься бы не. Кына ибержу Азагларман, Волымердин Жамбик Пулна, Малашниде Жамбик Пула Саша Натпара. Жаван бада аслы зем кэжинезине, ашамешне юратма, тогда хизеплеме вренце бурасевал, каламажик пызыкта, савапла, явапла эш. Ахалдин Маренде, кыжала Чеваш Республикинде, ашамеш удалыгы дезе палартна. Онахала лаза, пиден умай, эш пуш, ергелени денде, малашни де взем пулишка. Палах оттянеш удалыгынде, темле выш кайзера пызык эш пурныш лазанда, паян еберху скадаган, пэдем байдава, палах тацаварая сыншук, межндезем взем эмерлях идузем. Мен жутлаше кун бирге, пирен паянге, керегене, килне ханазем. Взембе палажарга. Пирен батра баян, ханара. Алевтина Николаевна Федорова. Чеваш республикинжи херармзень союзень ердюжи, тогда чеваш республикин врендю министрин шуме. Хабыл дуатпар. Маннвара Александр Геннадьевич Майоров попал аж тарас килеть. Вол чеваш республикинжи аж зень канажен хастаря. Районды аж зень канажни девол ерце бирать. Епреш районинжи. Епреш районинжи. Аж один, конечно, где был ярце брать? Паян Пирин Батра, Ринада Вениаминовна Федорова, Валашу Башкара Хулынджи, Халаха Социалла Идузембе Тивиштериген Пушлых Ярдежи. Хабыл Дватпар. Кашничин Бурнышин Джевыл, Шембе Шавдери Пызык Вырынды Жинать. Ахальдень Марша Плагалаща, Анне Шембе Чуня, Атте Шембе Терегедеща. Шемери кили живе, туслыха, пір-бірне килиштерніне курзаюсне ажаземде пиде ыры кымылы, ішченде тарава түзеше. Туслыда ширіп шемекіна, наверна, керекепле евырлыға да пиде шымылын кетсейлейд. Пирин республикра нумай ажалы шутлі шемезен кашни жула хүйтсе бұрад. Игібінде вұнултымы шулгібе пықсасын, шага семья Зеншуджевал и кедулыде, и кевуннамуш процентных аюсыря. Чынахта пирин республикара пиде нумай ябала земдаваща. Хамар центр пирки калазасан, Шубашкар Хулынджевал, халахан социалы ыйдывзене тивиштерген комплексы центр даберен, анебе аттен шулдалыкне халалаза, хизеплезе пирин терлерен мероприятие земердеща. Конкурсем, викторинызем, выезем, Атяне тогда ебе тусла семье, спортивла семье, атень кужи зем, анен чарее, шакан бек конкурсе миртрежінде берне паянлыға. Шак конкурсенде ашыбе амыжы тогда ачы зем кына мар худшынаше, асла амыжы зембе асла ашы земде худшынаше. Шакан бек пірле иртен мероприятий земвед, семьене тадах, наверное, туслых не ширплетме булыштараща. Ахальден мергалаща ширип семье был, ширипле таван жержив, ширипле таван республика деща. Пирин бай хитр был вода, терле шайры жензем, терле ору жензем учанаща, куры адрыд дегунда пирин аслаша, асла мышцемде, гугаша, гугаша земде бур, аша мышцемде, да-да, питки зем, шабарлан зем, взем гунда пире шурхите диксембегеш, пирин тер был ва хитр или деща. И бир ытларах евырлыха лекне шемезен бешлетпер. Пермай ша в шемезене тухса журетпер, взене терлерен пулжу баратпер. Пирин центрда психолог сем, социал-педагог сем, чем ебе шлеген специалист сем шлеще. Ебер аджизене, ашам жизене, терлерен консультации зем барапар, тренинг сем иртеретпер, шулаги вағытра аджизем пирн центр жуменчи лагере жүреще. Шавын бегех республикран уйырзабан путевка зембе лагер зене вырнаш тарапар, шамбек еврлыха жакланы шем езене. Хамыр районда шамбек конкурс иртердемер пирн
шендерегене вара вуна ачалы шемье булсады че вол едерне ребурнаган тимонинсен шемье. Вот взень вот кажал вунным жаджа журал жэнде. Тален мэлле вуна ачалы шемьезым тада буржи едерне дыргенче? Унбек шемье урхшук, но анжахта шиче сагр ачалы шемьезым чылай. И перене шемалере социалы центрда да чылай терлерен мероприятия иртреч. Кондивал кугамай амжи мынук, а затем анне мынук, их незере ивыжа. Смахрана анде кугамжи амжи мынук мероприятия жумен-жумебе и бир центрда, гамр-центрда. Алабаш лени чеваш пугания конкурс иртердемер. Шагашире кугамай эмирхи чеваш Елебе, Ергебе, Терребе, Тумдеребе, Атизине Палаштарча. А мы же вара, шеве машине бежелесе, хаин, эшебе хастарлы хебе Атизине Палаштарча. Многи вара, хаин, чеваш терене терлезе, шак пугане илем литре. Эбде шак студере, сире баяны шак, илем ли чеваш пуганебе Палаштарашшин. Наргашин Палажар. Шак вижу, чун прле пуштаранса, потом я выяхур зашлисе, шак илемле пугани булзада чанде, шак мероприятинче. Шак пугани атимлен сна забахсасан, кугамай бе многие, амаш бе хирени хушинче, пити шивых шигыны пурри гурнать. Першим гири аш бе амаш, хазень, шим гири их незер ювыше перги глаза, пиди интересли, а че сине глаза бачиш. Шак мероприятий хыщен, а че зем бирим биди хаваслан за интереслен зе кайрыш. Возем вара аслам жезем, кугам жезем, аш биам жезем полышны бе, хайзен шим ери, их не сыр евыше дергелесе ячиш. Те бір мероприятий че вара возем пербірне глаза, пербірне хайзен их не сыр евыше бе палаштардиш. Шак мероприятие зима, аж зини жеш мар, аж шамы ж зини, де кугамай, кугам ж зини, де а за тебя слам ж зини, де пиди кили жеш чевзем. Пиренья их раз зини в замхабал до захижи нашем. Шак мероприятие зима иртерни хышен, и персона на дорог. Шак семье зинче, аж себе аж зим хушинче, а мы ж сэмби аж зим хушинче. Шихану щереплене палар захтарать. Их не зальбриге глары, когда я полетевка, архив синдзе гальпидену мажин землараш, это птеши, глары, когда я взем, шул зинзи жинзем. Тивишли ганавадух на жинзем. Анджахта сирендесли хрегунда, гурат пар ашлазем хазин бнамара, шабахта адизине, тогда мунугазине, я ваш тарзе парле парештуне, в опалах, тогда в эйларах, тогда сумларах. Я в опларах еш. Тавда буш сирия. Шабахта шемидезесеню манжин малдивырна херарм дугать. А може, перенья хубар журденде самахран кугамай кугамыжы самахада кук амыжы тезе ұннандарашы. Шамбада байны пирин батра хынара чывашын рейхерарымзен союзен ердюжи бұлнынжен телен мейкерлі хмар бұл. Нумая пылмас пирин республика рейхерарымзен союзен черет сыр сиезжі бұлжы. Делегациям перзаслын малашыны союз ешхеліне ергелезе союза ерце бұмашкан Алевтина Николаевна Федоровна шанжыш. Чынақта херарым шемгеренде бұл піде мүлегас еваплы вұр ежініп. Мүжін дезен ажазым мүлі үстсе жеденесе, ажазым мүлі бұласы чынақта шемгерен келет. Үтларақ шемге ажазыне мүлі верент мүліне мүлі воспитание бамалы жінден шутламалы. Үтларақ паян хегунынде шкул жіне жанашы, садик семжине жанашы, ашамыжы, ытларахынде ухша денге, ухша шлезе елестезе жұртылад, хұршухне, асламыжы зене, кугамыш зене, хозяня чесене воспитание бама, шан забарашы, ытларах мускавада тұхса гаеш, умбекке де болад, шамбада ебі ашамыжы зене міндезе галашын, ытларах ашамыжы хой ачы зене пұхмалла, верентмелле воспитание бамалла. Аршингене болып тенжешіне ұрықларақ күш пабығачав. Херарым, ача жүрадаган не был херарым. Шуратна аджана тенжене гдардас келет. Курырға мүлі хитре был, курыр мүлі хитре ача жүратны еб. Хамын жүрадава тенжебе байлас келет. Ал ішне де онда тебір енжен ачабеге хакламалы. Ага херарым пиде хитре ябала терлене, пиде хитре ябала шихны, вычав курав зенже, мін терле гына ябала жук. Перевуд веде жаржа зенжен терлене, халда да алмастаран терлеме бушланы херарым зем. Курав дезен вот падриелде, ытларах шав курава хучынаган зем гана ытларах пульчиш пульмеш дензем, падрелзем суган башлеш.
богочукрах везе. Еле краюнинже, ытлара хучунаган зембульжеше, вара еле краюнже, аша зен канажин ердюже, район пушлега выберен, тебер курава ходя хучун мазымах паджи, мэждезе сенжав гуравра, ытларах алысты зен, я балы зене гадарда, прышав алысты не гадард не анжахмар, шав алысталых не, амже херне вренце говорать, аше ывылне вренце говорать, шыбах аслы руран, шамры кезене кужар за хварасы, теппелдереже, шавгуравын. Мана жана куры репмеле матурдене гнамар, аржинзен кушинже депедену май ветхе остазым. Вот шав аржинзе кышта хастардарах пулмас инзе хварас келетманын. Маншут па ежен мала? Хышпыр вғытравит хабир михал, херарым бали эш пур, аржин бали эш шукы. Арженің бара семейіне тұрандармалла, оның іштада бұлдан ұршыр, әгәзі ішірамалла болады. Үнбек саман сәмде бұрын бірін бұрғанде, шаңба да көйді бағанде, бұр жин валиде, бұр жемей валиде пір рецепт шүк көй, шаңба да қашын жеме қой келі жүлін татсабама бұлдар аттезі жұлға бәбіна. Бірін күнда епірішіре өзі біледі айынынжи музейра, ебір күшал Аши бурнеде булдарать, ятлы конкурс дердимир. Манжутпа бурнеде килишре ша конкурс. Тада депре... Александр Геннадьевич, аши бурнеде булдарать, онда аши земгна е чабахта ывылезем, хучин деши. Кунданде аши де ывылиде херезем, ачизем денде, арымезем, шемезем амыртыреш. Терлерен воезем были арымыры бір, онда кайран художество булдаруллых Номер земде бульде салдак булма, арчанчин аржин булма, аржинын нах воспитанийшне хутшын мала бульде зашутлады бебе. Мүрінде зесін аржин пырдак тілхебіне хыдырақты дать, аржинна пырдак, аржина жана пырдак тілхебіне хыдырақты цан, был, ну, хизеплеме дадынать, тізе шутлад бір шем ерен уйрылмаш, тыван зэнчен уйрылмаш. Аша зен канажин хастары булнымай, сирин канажин де ховырын галы бір харгам ховырын. Бұры жақнашқал сен өзем, бірлемеш, икемеш, вештемеш, чынжын ашын хойын өвілебе мін думалла, чын балдан. Аржиннің ача зене воспитание паразышты әже құтшын малла. Хали бір аржин зен бұл үшін пырынмадыр жатпыр. Перін ача зен мен жинжен жұтлашыға, бізем урамады ұқсан шта жұбашыға, хұш бұқытыра шак аджана шухатналамар мы пирин ашин хойн воспитаниешне кунне хотя бы прерзегеть уйрзан пиди лайф помала будет хош пер хирарам и ким же аджана шурадасты зеди пиди ну майшу вышла задрать и зервара вишмешне де шурат машутлана пызык шимье була сибирге эмитление бер Увышка байбер школ закинжинех перле, шаумбада Туй два сибир, мыли ертере сибирги, мыли шемгене, мыли жавра сибирги, так шанах шушла загоны. Шам бада хош пар заман сеймін жеден келешмейн заман сы булаш, анжақта падим шрейлзен перен пар шынар, ша шыныра шириппене бер бұғынза бұрына пардезы қаламалайынде. Чибаге манжутпа перен хышын турдын аганзен бұрыне курасы. Вот перен хышын нумайы же, чавашла ду ертерні не зынарым арвызым. Хальгі заманалы бакелі жүлінді ващы палах, ту чірбиде завнат бар. Ак манкі жіні вын білік мүшшулда шуралны жухне е баставадып. Перен хуларагына улды аджана чаваш яджы банычы. Апла бұзасын перен хышын даган зем, и бір пірреміш мар, и бірде тесле илзе бурат бар хамырдан аслы зенчен, кал бар мажым пиде бузык тесле хвал Балтаев, сенжем е Тяткин, сенжем е Вячеслав Тимофеев, вазем бэрде хазиня чзе чавашла бана, вазем хальхи елана пыгынза, вот шим езине шаплащи клеме дыржащ. Бана ныштежим Олеся Русакова, нация телевининде, темеча жылынды киліші кларым ерце бурат. Унда хучан агазым, вазем республикара палла шим езем, хош енебе палла. Е вазем шире бузык шидын зем дываше, е пулдарулых енебе, вазем хазиня катартма пулдараща. Я тогда ты не бе. Чак нашкал чем без им пирн республика Чилай, в зенде хош пирн бе и бир требул за палашем рынде, шбах чак каларым булыш не бе. Чак каларым бирге галас пулзан, твады жулгая лайбрна ергелезе адымар, наци телевидненже, чи малдана гебер кузнецов сен, чем ене югерестерымар, в зенде хозяин клип де бур килиши ятлывал, кайрах папалажат паре бргун бирге. Чи малданах чак кажалыхи от тебя не, халаланы шулдалык паузы курса, манын Анни зене тавызымахи галас келеді. Міншін тезестен чынақтан де ибір хамырда,
твада ывыл, ман бабырленде твада тебір манын паршалымба игипече, манын анне, твада ывыл сидендерзе, чынақтанде мін чухлі үрріне де, шамғытрағынде еврине де түстейірттенне бұл. Шамбадай ба аннан адып, хамда байын хигу нумай ажал ашы бұл нумай, хамын мұжыра, лифтинна тавыты махи қаласкет, мүншін дезесін шақ вижі ажа байын хигуын перембе бірле савынза. Хұш пұржуғ тен мағырза да хэзден чынақта пұрны жінде нумай илем күресші. Перевалиде, азат тебе азан не валиде, кугамай валиде. Чималданақ керек мүлешінінда оның теслік пұлмала. Теслік пұлмала хэзден ажызен вали. Енженде байын хигуын ебір ұрыштен бе, тәсілік бұл адырапы болзасын, өзім күрашы. Ашы бәмі жүмілі үйатса келде бұрын айт. Мілі сымақсым келде қалат бір ебір. Енженде ұрамырағына ебір қамыра лайықтық мәдар жапы болзасын. Тәсілік рейнман көнберге нұмай жүрттек алан ебі. Нұмай ұявызай мертереші, әшке шегіз мертереші, сәдер жинеларда әші жынақтанда әшмелі де, хайарри де, шелегери аджибучи де, пурде бірлелар аш. Вот тесте крен, вот хамар мероприятинже, вот ибернде чынақта пиди нумай аджазыне худшындарат пыр, ытларағын дейбір хамар валимгана мар, аджазем курза үсчер, вот мэллега баянгегон ашыбе амыжде салынма білет. Шамбада вот тесте крен манхал нумай бұлмас шуруанугын бұлжы, ибер кафер ерттедімір бұлінде, шамандан дейбір гертебіма чензилдемір клоуна. Вот чынақта вот ажазене интересті болды дер мүждесін ибірде аслизем ажазынбек салына білзесін кулма білзесін чынақта бұл интересті ажазыне де а енденде неменде болмара болзасын чанда ішке шиген жақ болжы болзасын ажазым калама болдарашы мүлек кеджем пұрныш апла аслизен берін негжанда бек аслы болас кеместеме болдарашы ашы бе амжы Яланақ бір жұтылы бұлзасын, бір-біріне бұлышса бұрзасын, құттемілі евірліға да шендерме бұлайды. Нұмай ажалы жемезіне балық патшалық бұлыш мадыры жайды. Ағы деслі хрен, ебір нұмайық бұлмаст, бұзық жұртой андымыр Шубашқа районинде. Шак жұрда ебір, шамрық жемезен программе бет ойан мабылдардымыр. Шак бұлышу бірінші бұл, беде бұзық бұлышу бұлжы. Мен бұр мероприятине худшын дүхне, ебір ялана хамыр шемебе худшын мадыры жатпыр. Хамыр мажор бабырле, пірінде аслы ұвыл Максим Юрланамай, ол ялынақ пілет, шақ концертсіне хавақта худшын айтвыл, келет, юрлайд. Мен жіндезесін, ебір шағында паян кегуын, шағымек ұры ғымылық туны, ажазым жын пығдық тәсліх бұлайд бұдеді худлат бұр. Чынақта візім, пірінбе бірле, шединзе бұрашы, ұры ғымылық, бұрны жебе бұрынма. Батылсалар, чедел бұлзасын сана тұр жүрні. Персана, юратса, шунатсар, че яш черем әзі бұрныш парны. Құжында юраду жеш күрады, шанза бадым сана черене. Құнчула персан бақар байлады, чүнзамны әзі ман шүргіне. Чиха клышер жінде келіші, чын деле журала чем ере. Чем ерен лайхи мэн буржи, юраду парне лет бол бире. Таван дилер лахне убраза, истерер вал басар ере. Сам на гиль в учахне чудаца, саванца юр-юр лада чере. Проза була жара тебе анине, за ноги в учах не чудаца, бура нарон вам за барберне. От тени чундан юабада, эп салаты мыга анине, а теперь эп пума тазада, чижити чичапы манане. Чиха клыча жинче геши, чем дели чурала, чем ере, чем ере лайхи мэр уржи, юраду парни лить во бире.
таван тилерлых не украса, истерировал басар хере, сам на гиль в учах не чудаса, сам заю юлада чере. Журава чем ере, чем ерень лайхи мень буржи, юрату барнилить в обере. На вампирюр лохнел проза, юстерер в базар хере, сам на киль в учах не чудаца, саван за юр юрла дочере. На вампирюр лохнел проза, жара тебе, а не не, сам на киль в учах не чудаца, урана. Анлан запах был мне. Чуваш артисты земпирин депутациям паян пите пызык и полужащий перенчак инкеки кирзаюкне, чем я зенья. Тенчак нашкал ирэш тума Андрея полужать полюшабах та хоинде килинде, киле семьи пызык полные, межнде зенья волчак иду зенья лайхрах, шивахрах, туини де полужать агартей. Семьи речи нахта, ну мы яча ползасан вот шак шрепчи нахта, пиди ну май шулы шледе. Юлашки пилик шулгушине ильзесен перенчак шинзем, ну май ачалы семья зенпатне урхларах. Мен думаю, бушлареш, тим утларах чинахта жавын бек. Хизеплеме бушлареш, элек, может, ул храхта каланы булынде хале, чинахта чыререн, тавзымахи гала, чинумай шемьерзене. Чинахта шемьере ашыбе амжы, бір-бірне хизеплезе, юратса, үснине кураган ачазем, хизем шемье жавырзен узем, хизен можырезен батнеде урыхласы мендаваши, хизеплезе булыжаши, ишавзен. Батлыға жетіне ашамы жіземде, ялана хизепре болашы. Кашни жемен хыен ұйдыве, хыен дивырлығы, хыен күміл шуғыжы, хыжы юратса бірлежет, хыжы пуянлыға бұқса бірлежет шауым бада, пұрне де бірзіні калама май жүкі, епшакнағына қалашын, чыдымлы болмалла. Пұрны шыратем де болады. Ман хамын енден Шагымбек шуғыш болны. Мілле де болсан хамын ачызым валли. Ашшине сыхламалла, пулас мунуксем валли, аслашшине, кугашшине сыхлаза хвармалла, чемдере булмалла. Эбір убышкаба, мұжырымба иксемеренде, пір ялда журалза үстінде, эбін ателлах пірімш класырақ күшхывны, юратны, выл мана малдан азырға масте, кайран, выл мана азырға дырдезе, пур ене беде малда булма, тұржаттым те спортпада, юрада, сывада, пулдарны. Халинде ватты храним уйрумалы дежукка, вадылны жем тадақши вықлан забырат пыр, тюрек шутлан халь уйрылза кайзан кама кирле, ебір халь уйрылза кайзан убышка кама кирле, ебір пір-бірне кирле, пір-бірне убышка бұмалы. Халыға кирле, чеваш халық не кирле жын болды? Халыға кирле де хашем е, піррәміш вырында болма, лапла-капла болсан да, мен жіндесен манын иге ача, иге хірбе ывыл, Везень адизем бур, манхале твадымын ук, тватты жиде катчызем, ебунда-гунда кайзан, ялан пыққалаза жүреп, паяндак пығапта, ах, күнда мүлле хиттрегер ажа бур, маншывағын вали пулас, мұжыр бур, десе, палла жашшындырап шак, хиттре маттур шемгебе. Ку шүт вірдіне бұлдыр, анжақта, чынақта, пұрнышыра, чи кирли юраду, юратса бірлешмелі, юратсан пірберен шитменлі хизене, яланақ, урухларақ курмадыры жадын, пірберне онланмадыры жадын, юрадыва, шамбрық чухнеге юрадыва аза илсе, ватлы хри, терлі, онланман саман цене, кажар адын, шамбрық кри, убышкана, шынерен, Телекрегурза шынерен юрададын,
Шамрык сене шакнагына калашын эбе. Укшак ишен анжубыр, пуянлык ишен анжубыр. Юраду булзан, сывылык булзан, семгере келюжу булзан, пуянлык еде булат, малашлык еде булат, тенде де хитререх курынат. Юратныжын тавда бужах сире, юратныжын оспанышын тавах. Юрбала геде деп шудире, сире завза юрлады беп шавах. Аттянне ырдестех эмере, манхамын игаджаллы шемгере, сирин бегей, упрам ывыл хере. Бурнам шут эмэтпе хере-хере. Перенжемеле нигыжанда хирюжу бумман. Пір-бірне ұнған забурынны, пір-бірне хизеплені, тегерли пір-бірне болушмалы бұлны. Пірін жемі беде пызық бұлны, бір шитшін үсейдініне. Жамбада шиджадя ғушынде кашни хойын вүріне біліне, пір-бірне яғана қалды сабаны, сіле ғушынде абатшес елада, тумдығынас елада, келгі жалықра әшлес мін бұр елада пөдімбек бұл пірін жүн беде пілдерішлі бұлны. Сызыне бұғынза іш тұныңде бір кежінезім, асқызым бірі кежінезіне вірінсе бұны. Ман жұтпа, чі пілдерішілі өшем ере, юраду бұңмалы, кележу бұңмалы. Енжінде әбір пір-біріне хезеплемезесін, пір-біріне сумаз-умазасын. Вұл шау жемге өл арғанат, шамбада пірін расшерейінде піде нұмай қалық бұрынат, өмбек шемгезім өзім піде нұмай. Ебінде хамайлес бұзасын, панхигун аттебе әнене қалаласы піде нұмай сывы жердім. Өзім кенегереде қажар журналысын дейбі жетленіне, шауызы өзінде әбі қамын юрадыға қыдар сабадым. Бені юраду қалат, семге жауырны өл құжаматсен пірбекленегін амар, өл жүнземде, чүнземде пірешкел пір жүн бұлзағайны дейді. Сывызынде де шағы палырады ғыртнек, үтлет бар. Палырады, мүжінде зісін сывызынде, сывызсем чималдан хызен туымызене қыдар сабарашы, шау туымызем ұрлы, үттізене де хызенбек бұлма вірендеші дезі жұлады бебі. Езір бұрдан хама аван дұядып, мен бұрже тывадып қамылба, тұз тыван ба, құрындашпа бұядып, тыван келе васқадып хем жұнба. Канма білмезір, ирдегаш ішледір, вишме хват шунат парастезе. Шак шырженди пурны жыра вишледір, чун ұшшине пире парнелізе. Піл пір шелзір, ик шунадыма парадып, күнжу ғыдартына иге ажана. Шак тінжере візем жын бұрынадып, телей чедек шурат кашни кунах. Аттянне сиреіп тавдывадып, мана паны жын иге шил жунат, езір вретнене нихшан ман мастып, сире завса чыре вучах шунат. А тебе анне бұлзасын бұрынженде еп пуяндезе пір юрыра илдет пірібір. Чынақта чыважын самахиде юрлисы виде, а тебе анне не халаланы пиде нумай. Пірінжем е пызыка, е браттваттын пірлеюсне, вижігерде пірывыл, Глаша Марина, Валя тада Алёша. Яланы хебір пірле туслы, ішлезе, пір-бірне юратса юсне. Мен пиде крембех пире атяне, пір-бірне пулышса, бұрза вренюреде, ішреде, еврлық сенжеде пұлышма вретне. Чынақта Алесе Скаланы бегех пызык шемере, үжі земне нұмайдарах, хуй земне нұмайдарах, аша вғытрах, ажы зем шерппін үзеші, туслырах үзеші, шавролурах үзеші. Шамба деп шутладып, чынақта пызык шемере, чынақта пызык телей. Ебі хам шемене ілзе спылзасын, пілік ажа болы, бірін шудалық құлшы візім бұлжеш. Умылығы үшін жүрін жүшке, пәрбіріне бұлысы, шау юрадура жүралына жазым, візім, бірі телей саныш көреші. Ебі хам, аттерін Улды жылда юлнады, ачашы мүлі бұласқа дезі, бейді малдан шуғышлаттымчы, мүлі ғача зіне, воспитание барас жезі. Чынықты, ой, шемелінізден, Ольга Григорьевна бан ебір херік шол жетет, ебір шемеліні, шау, ашын тевішне ебі, хойнемай пұлзақ пөжеу берін, ебі ача зіне варша, шапса, ханезі ғурман, өзім хайземек, епхам учителде, вот конда Лисера Нина Ивановна, пәрлі біріне, Валя Никитина, Сергей Малюна, да, бритне, шауын ба,
вазене бир ос парза, малекалас хамр чесек парза в юстердем бир. Ча лицея рашлене май, хамдак аджазембе, мале бул малдежин день, уроксен час часах, хускадатта мрча. Вот аз тихрахлен азейледе, Ольга Васильевна, суру дуйке ви повесть, ибирне, шак Сергей Клазове, Мальвины Клазове, теми жгутта, республика училища мне Ларцаванче. Ша хучу нура, шиннан, асын мэлі бұл малды не бір палырца хварнычы. Паллах, чи малдана кебе ажа амышы, манын хирача, бұр халюжы асламышы де бұл задады менде, манын мынук бұр, бұл вижі жылда, пиде юрадады бебіна, вот ман хирача да хам бегех педагог кишилне суйлаза илче манын хирача яланах манба бирле юнашар булнынде ебина ишедилсе бына терлерен терле конкурсенже концертсенже вол яланах манба бирле булны шанбайнде наверно вол шак шула суйлаза да илче бул халде бир мунукпа мунукпа еп халде яланах бирле булмай урада бебина педи урада деп ебирумба бирле ужилза да жүрет бир яла жүрет бир бирле вол мана пулжать епсана пул жадап дейді. Шағым мекшем езім бұр үшін ебір педе савынап бар. Хұш бір жерде бұна жалы шем езім бұр үйді тіліндер еді. Шағым ада шем ере күлежі бұлны, юрады бұлны, шағы виші твады пілі күлді ача бұлны не қыдартса барат бұл дейсі штабы. А тебе әдіне шүлдалығы тет бірде шабақты, тавдаваші. Амыжызыне палық. Тавдаваші аннені ашы амыжын жолдалығы үртіне жынде баянны күжал республикара, берешак шутен жіне келме болышны жында, чи пызық тавзымаге аннені. Шелде бұрныш хия херарыма хесе, тексе малагыларат, педем яваплыға оның шерденге ғылбуши жіне ғурат. Шабақта тулы делейі херарым. Аржин багына тукма булдарат. Чемжере иге жуначе деп булмала жазени. Ашы деп булмала, амыш деп булмала. Эле каван мүлле булна, херарым килде булна. Килде абат бе жерне, тирбейлене, ажизине, воспитание бана, аржина юратна. Апанхигун ытлара херарым зем, эшлеше ажазым валли деп бухотчук, убушки валли деп бухотчук, хошчухне килде бухотра, тирбейлезе абат бе жерде домата бухотчук бул. Чынақта аржинзем шамна курса продак аржинзем шемжелзе бұрашы бұл. Хирарынзем жіне ұтлар ақшанашы. Бұрны же жамбек веріндет бұл байын хегон. Шемгере күлежі бұлдыр, юраду бұлдыр дезен шемгене сықлаза фарас дезен ұтлар ақ хирарымын сыбайлар ақ бұлмалы. Аржинна хизіплемелі. Шемгере күлежі, юраду бұлзасын ебер шемгере ақамыра жазым жән тіслық бұлзасын шемгере вжехер. Лайх плат пульцы что? Аржинзи, канажи, мен жутат кумирга Александр Геннадьевич. Чем ере юраду булзасын, хирежу тем скерд нимде булмаш. Унда херарымда хэне чиберерге ле юратса бурты дать, аржинзи тыршса юратса, чем ерех пулать эжукшинде, чиберех иккеже дрышсан, педембех пулать иккен дрышмала, май бежут вапар аржи, халь аржина кварзара порук шаду займею, Куби-губи укши зигилетте, херарым чибер ажизембе лайх пурнасесе. Умбек пулмалымар. Пулмалай шамбек, ман жуғышпа. Умбек пулмада бұлдараймар сағыртнеш. Шамбек, ман жуғышпа жамбек пулмалы. Херарым нінде тұрышмалы, аржин нінде тұрышмалы. Анжақта перен күндакалар жінде конституции пырмайлы галадь, пурны жұрықла галадь. Шамбада пірле дұрышсан пулад. Ман тада калазақ варас кейт перен чыва жаржин зене. Бірін чын тірсібе қалазан чыва жаржинзем, витвазан вайлы аржинзем. Тірсібе қалазан чыва жаржинзем бірін таштада, бідім жыржыве бе, зам бірін шем ереде, биде матурзем. Шам бада, тада қалазақ варас леді аржинзене, үтіларақ шем ере болыр, ташта ішлезе шүрені ұқша жетіме, жанжақта чыва жүр республикен жек, ұқша дұзелмелі майзе дұпмалы, а бірі патшалық пұлышсан, бірі шағынды бұрнаған шинзене, Шемол пирин пурны жагыштак шемолатсан кундак шлепер. Чыва штерледерле алы жизенде двапер. Унда гунда майзне тубупер. Жамбек Фремов калат эшлеген жин хайын верен ялнах тубат ет. Тубат, Шамбек, Шамбек. Туртынде укшне дешле зейлей Тада пір ябал калазын варас келет. Аржинзен итті варақ шемгере болмала, ажизембе. Вот е манхамын егегер, Шамбада
Еп кашхине, вунзиге дегиле шитсенде, анжах ажазембе. Взене шивырма вырдарап, курчер ашы бурине келде. Вот шамбек мельзембе, перин тұрышса бұрынмалы дезер. Шабладырша. Да все. Шулда кирсе гайзанда шимье жинжен калажашын, шимьен хизебе жинжен калажашын, ажызынбе нумайшлешын, тірлерен хирарын зем, шимье зем, нужана лекне жинзене пулужашын. Шаумбада бирен хирарым зен пірлеге күжалгына мар, малашнеде шимье темебе ішлешын. Каларга полужашин дезе, мэнде полужуй бергесма в кратча бахта, укша деньги пи, эш пуштер гелезе барза, еда да урхлама зем бразилин полужма, херарам зен канажин. Херарам зен канажин, мэнде загашин, шин на бурмай укша жинжи манкал жаскин мис, бурмай шин хоим бурна жинжи укша деньги мул жинжин гажат, итларах шин на шин ба калашса, унын чунинжи мэн бурлине бэлзе, она тэрэшу жине дома полужаскилет, вазене тэн тэслэхсэм гадарца барза вазем хоизны пурнышни дилуштара. Маншавы жинжин тларах калчаскай шавым бек пулужу жинжин. У нашкал тэслэхсэм вара перенчилай. Он бек тэслэхсэм Чуваш херарими сабадах срабучни беде хастарлых пабалар задарать. Перле шабахта бейларах ебер, перле шабахта бери еврлах сене парандармаш кончималрах. Республикари херарым зень педем перлеге. Чуваш в республикинже херарым зень союз не буштарынче, халь перин союз. Чуваш нации конгрезень, чуваш херарими комитета, перень союз еженже, чуваш херарым зень союз еженже. Взень иердюжи Нина Пантелеевна Петрова, коллег матур, хитре, чибирке, хастар еердюжи гнамар, вижаджи амужи, твадамунук асламужи, тада кугамужи. Хамынде мэнгала заговорас келет. Пиде матур херарымзен бепірле шлеме тюргелізін, ебе хамын пурныша, хамын шыбана шардири бызык тавгаладып, мажынде зен пиде бызык опытлы, еш опычы гынамар вазен, пурныш опычы де бызык шлеме вазен бе, шавдери шымал, шавдери хама валли, чуна валли, пурныш валли, ну майлдеме бізен жен. Сирденер гица вазенбек штах палаштар захварашын. Атянне зине уйрмах вадылна атянне зине бызык темлю хуйрасчы. Ажызым бешли сивыл шымалахмар, но мана педегеле жет мажын дезесин эбі. Шичмел шичмер шулдана ажызым бешлиме пушлана школ бедеринде верине де шленинде палах перлех. Хам маны шимье эбі хам можурба. Иге ажа, иге ывылажа, иге ывылажана пэтчен паллах херарым пэрбэтчен үстерзе шидере емес. Хоцце мэллэшем ере болзасында херарымын ажазым жын бурнас пэтпэрле. Шемде малды вырында бұл малды бірге үйді жүк паллах. Ажан ажы малдан воспитание шем ере бамалы. Анжақта шак шулзенже ажазем ұлжын мәрежі. Ұлжын деш бұзан мінлере ұлжын деш. Мен ведем көрет шавзене. Шанақты бұд ұқшаден кейбірге қалай жас келместе, перде жабақта оныра нешті адараймастын. Ашрамыжын баян жынақта ұтларақ вайхума девет, ұтларақ шлезе елме девет. Пұрныш сакунезем жауын бек тумай кестеші ажазем нумай жүхіне урам алик меші, урам воспитание бейіс меші. Вот сере педеші вықшағы үйду калырға дарғашын. Мілі ұлжын же, ажа тенджи, ажалық тенджи жақшыл дзе. Ажалық тенджи, ажалық тенджи, баллах ұлжын же. Кугамыш сіне, аслашы зіне, педе бұзықта высымақ не қалыс келет. Маны ну мекшім езім педе нұмай. Еб ұзыне педе хезепле деп, мән жын дезесін. Візен ажизым. Тогда хуйрил за драща, и везене никшанда брахмаста, межен дизесен везенячизм, пиде тивишле, юрлаща, ташлаща, веренме дорожаща, лайх веренме дорожаща. Ща взнеде, кугамыш сынеде, аслаш сынеде, пурниде, та взмахне галаскелет, межен дизесен, везем, ща в шемьезне тыца тона. Херарым баянхи гуншавдери хэнжинену майлеттеремер. Терле дерле шле шред шлеме дергиле дюнан. Пирин хужра, пирин комитет пайдаши бур. Вылвара аржинзе гушинже шлене. Шар форме дезен трес поле военной форма, ун ба журене. Анжах паян хигундавал, хэн хирарм лхне. Хирарм сабай лхне. Илем лхне шугат ман, активла ветеран. Пирин хужра,
Пулдарула хирарам. Тебр хирарам был Елена Васильевна Барская. Таргашым. Тен шабахта каларды зерну май вагытызе аржинзен ежинже шарда пулны десе. Тен шабахта жагу пулышны дана жамбе хитре упранмашкан. Тен чаплада воле. Еппаян тюндан сайлашын, хамын хаклы тывана. Нихыжан шеллеме пунжын, вайгалада астына. Епхама матур деместіп, хумып таслых вірне. Пурбрех куран булесте, манраыра пурыне. Тыванба тыварлы теща, перен сумлы ваттызем. Ирбаши шем жалеща, хыцагайны чалезем. Тыванба тыванлы булар, изирмен ватлычень. Бір-бірне бұлышсақ тұрыр, күшсім хубынычен. Тыванба-тыван бұлзасын, әзі чиди телелі, шелехиріш қардырзасын, тыванран шүкті вайлы. Елена Васильевна, әзірдіңі ұрышсен бара сүрінбада ұрыбақта ұрыншар. Ибір хал хамыр, бір ұрынды, ибір ажасын хамыр атебе аннене, терісті кел пұқса, мүлігалмал лештін жіне осадат бұр, жамбек тихе хал. Бұдармалы жүк, өзім қаяшы. Анжақта, пирін ажасым, пирін мұнуксым, шау ватлыға кезеплесіне, тірістігіл бұқса шөттін жерін ұзатса ярасыне, бұлдары ши тезе шұтлас келетманын. Шау я бала құрады әтманы, шанба ажасыне, қал пирін ажасыне, пирін мұнуксыне, шау ене бе ватлыға кезеплеме, ну майрақ верін мәлебекті өнәді. Шау жұрсыны қалас келді мұн. Манды да күнді құрсағалас келеді. Ане бұл қойын шиес шығырне де, әжес шығыне де, қойын әжіне бараттеші. Шамбада ман зор кәдін берге шыбақ шақ сымақсыне қалас келеді. Бұл қойын өмірін жәйінде еге хере шуратса үстеріне, қалі еге мұнық базауын забұрнай. Вишімішіне кедеп бір. Вишімішіне кедедір беде лайық. Шамырқ шемезіне зірмен, сәне бұл тар хабыр шуғышсыне білдерліға. Шамырқ шемезінен де бір-бірне Шамбе хизиплемем ретмелі. Чытмала вот каларыш күнда пірберіне Раиса Васильевна галары пірберіне евырлық сене құрамала мар чытмала. Вот халінде вот кредит сеймыш не будаша, хватер зеймелеші, әшлемелі, ажызене де бұқмала, візене де пиде евыр тірсібе каласын. Жанба патшалықын шымылы кезем, нумайрақ болмала десі жұтлаш калашынын дейбі. Мәжінде сен Чилай шымылық сен парашыға, анжақ шымылық есен бе тен пәлмес бір, тен закунезіне білмес бір, ұзы күрма білмес бір. Кәжалғи, шак ашы бе амыр шылдалық шылыне қалаланы үш бүстіне де баларса қыварас келеді. Пейде нұмай үш, шазем күшін жейінде жинақты республика жайын жейір деген талантов перезвон деген фестиваль. Пейде ұнышлы ертірі шап күшірақ үш династиезіне қалаланы мероприятизем. Людмила Генерда да хын пежик шылдыры зембе педи интерес фестиваль конкурсу да итерже шак конкурс сен тептелеве чынақта индемен бол шемье туслыге шемье не прилештересе кунда шак иш пуйжай туза итерін жүхне зал зенжеде мерпеяте зенже тагамады гурадын аслаш зенеде асламыш зенеде кугамай кугаши ате анне ача бача пурде прилетер за саван за юрла за тада шене сюни зембе чынақта педи хаваслы интерес мероприятия земердеше. Паянхи Галажураны Беронан Заилдемир Аржинзене де хютлих кирли кенне. Аржинзен комитете нации конгрессенде пури ден тавашын. Унде шуштым жүрмеше. Паллахкына инде галь пызык шайрах шагыдыва инде калашман. Анжақтай бір сирин шагыдыва онда шидері бір. Самахмай Галазан, хачат сенберге калас пулзанда. Қалыбыр хыбар издательство жүрденде чываш хирар мыятлы хажа тақшанақ тұқсадырат биде интереслі ана нумайыншы шерін зайлеші хаваспақ вулашы. Тақшан бұрчы ар ятлы хажат, ар жинзен валлы хажат. Анжақта бұл темле сылдав сене бұла хубын залар жы тақшанақ. Е ар жинзен хажат буламарсы жы, ар жинзене хажат керлі мары, е зен урықламай зенбе пір-бірінбе канашлашы, калажашы жы. Нашық адырым бірге. Ар жинзен пиде вулашын, шүтлерек калазасын хирарымран пірреде юлашын мар ар жинзен. Шываш хирарыме сымақмай шерім шул тулдар жы, кыжалхи кырла жу егінде, январ егінде. Шерім бір жула гармыр. Шелде ар хажат чынақта туғачы, ар жинзем булачы жына. Анжақта вот паян пазар заманы, немекте дываймастын, шавна була пазар экономики не бұғынза, закон не бұғынза, шав хажата хуп мадевре. Анжақта вот калапшке, бенін жабақта ар жин жумен жиық.
пулас келет, аржинбах пурнас келет. Чываш аржиннене хамырдан айкенек бежердес мар, ярас мар дезибер вара чываш херарыме хачатыра аржинен страницы ушрымыр. Чываш херарымне юратма бұрақтарас мар чываш аржиннене. Апла бұлзан чываш аржинне хал чываш херарыме ұжынже болад. Баринже енде, мінді басын. Ұланмалы. Ибер паян кедер бұлыра уйырымын калашымыр чываш келгежі берге. Адязене Роруан Рова Шабахта чаваш халыхын незіліне барза бұрас берге. Мені бұдармалы, жербулінде баян берін құжырада, нұмай жа ашамыршне, е асларай хезене де, лайық чүхне, ятран жінеші тебір жүхне вара, вырыслада чініне частастыр болады пара. Тубандық сымағызым, тубандық теміңізім, бен бұл чавашша жінде бізім, біде аңыз алың демелі. Күнда елалып шепшеген жінізім, чаваш бұны жібе лайық паллашын жінізім. Бізден бұрға, анжақта бізден ешер бөлінде ұзы құрмас бұршке. Чыва жынынде әлік күнда ұтмұнықла, тұбанлыға бағдыған сымақ адалыңызды бұны. Күнда білетпен, әлік чыва жынын ятан жүрмей оман. Ят бол бөттінліқ, ұна ят құны шуылзасын, аша әмежі. Ұна ұзал дізел ерестен дезе, шіп шынасын, ажана құрт басын, ешек тұвана құрқ ұрасын, шұлттан ұзал үлтсерінде, сиен күйетті дұрышқыланы шағын ба, шағынбек адалыңызды қайында бол. Бірінші әттен, әннен, ұнаш шамышыне, асылаш шастамышыне, бітші жызыне, апы жызыне, емі қызыне, шәлі жызыне, сенмелі әдалыс мақсым дұбынны. Халінде құнжығам, әшке еші, сараача, шуырвыл, шуырхе, өмекс мақсым бе халіге ұзығырған зәмі жүк тәнде. Күнда да балық асылы зен тәсіліге пызық өрінде жынайды? Шапланде. Пызық өлдер үшілі. Бен қамыда әнде, бен ялда қоласы, нұмай жүкіне, нұмай келдейші, асламышыне әне дезінеші. Ахойын ашамышыне папы мамы дезіне, бәтін жәмбек бейін. Асламышыне әне дезі, екелді еге әне болмас, өйткен асламышыне әне дезінеші де, ашамышыне мамы, папы дезінеші, жылап бөгінде бұл. Күнан де бейін, қалі перегінде, шқұлда, құла шқұлінде, ялды шқұлзінде, мәлі өчермесіне кезе бар әстені ма жүхіне, өзіме пала жатпады. Шағында нұмай зымақы көтіне, Кукаши кукамай забушне, затязанне забушне, аттянне забушне, аппа, пече, шолым, жемок, вазненде, кратни, лабынды зашлатпы. Вынды, анжачуне, нумаджухне, ялдан шынгалашымда, ман бада цель, чевашты гиверстенне, блестенде. Шах смах, мне бэлдэр цезэн, ста, хунь жагам дымске, хуньи мунда. Я сара ачадзе жиен, мне бэлдэр гэн смах, вырсла кучам младе, нечам тэстэксэн буласи, тэх садир булати. Рашынгазы бар, ландазы бар дөбінде бізіне де. Айсан Валерич, пала хибергал пурне де езергалар ұтмылытла халықра сарылма тивішілі еттізе, візіне пурне де азынзақ вараймар, анжақта пәлезекте еш пұлзан жінзен, чақсымақшыны ұзы құрасты кезен пұрнышра, үшта візіне жыраза дұпма болады, тәді мінле майба. Күнді әнде қал, бәдем шәк литературна зігілмемінде, күнді Тимофей Матвеевич Матвеев, Василий Григорьевич Егоров, Павлов профессорызым, Леон Павлович Сергеев, Николай Иванович Егоров. Бізден ұйырын кене керек, шаплаға. Анжақта бұл кене кезіне пұр дейдіца бұрзай бұлаймашы зірім бада, тен пірлігі интернет ұшылығынде дәшті пұр бұл. Шәң бірге ғалыза пара дарғашым. Чываш халық сайдинде, Плотников пен, Николай, бәдем Аттуража, онда жүрген мабу бұлад. Шақ халі пен институтақлаған шақ кене кезіне, шақ нации бүлітекін жағында істеген зім, күнің Галин Павловны Соловьеву бенден үйтсі ақтырады бол. Өзіне өзім циф электрон байланса күжаса өнәсті зақпырашы. Өзім пен институтпа қалі нации бүлітеке келі жүрдіңді, шабаршы кенеге шақ центр ба. Шаң бағында қазет тұрма бұлдарашы. Халі бұғыта интернет саман инже бұрыны жүхне. Халі Яндекса сыназалар аптайымды, Майлу шақ шыған жүхне. Сақалақ тұба тем және бол. Чывашлық бидео атса қаймазы, чываш сымай кезіне. Яндықсыз жәм көрсесін, жеза құзасын. Тұпма болатын мәзім аға. Анамала, тағда бұш. Әбір үсіне жүхіне бірі азат тязанезім, күгәші күгәмайзім, пірімбе бірлі бұрынза, қызен ұсқағыліне барзаға барыны. Шел бүлінде паянғи шамбірксем ұйрым бұрын ашын, ашам жүзімбе бірлі тіпленмеші, шалын бада қамыр мұнық сене бір, қамыр ұсқағылы парай мас бір. Мүн бұрдаран, май бұрдаран мұнық сенбе шығын малла, өзіне қамыр телхене памадырыш малла, кензене де, керузене де, қамырба шивық қатса, шау пір шемге бұлса тұсы бұрын малла десе қалызығы бар ашын ебі. Бидік керлі ұйдуы шағы рузем құшынды шығыну ән жұғалдыр дені. Тіваш сәмілігі валғаланы тұлды шемге бұл ашы бе амыжды да адезім гінамар, ұнда бұл малла асыла шасыла амыжды. Варашан жүкне шабақ бұл тұлды шемге бұл әтті. Хирарым зем маттур дерімір, аршын зем маттур дерімір, анжақта хирарым ба аршын пірле пір шемгері
пулзас нвл взем тадахмат турбулаще, а чазен шем ере усмилле. Ебер хамар ишле терли шем езем бешлепер, евракер зюк не шем езем бур, нумая чалы шем езем бур, шем ере инвалид а чазен бур езем де бур. Взем яланах тебр чухне а чазен пур чухне де взем печень. Печень хакерзею геща. Шаман бадаман яланах калас келет. Выход тупмалла. Кайза келме выход чукка булзасында де пурынде гал телефонда бур. Телефон ба пірре, пір зымах калазан анне мүлле бурнадын. Азатте сывлыху мүлле дезенде візем жын пызы гуя булад. Шаван жынче нек жанда манмаламар дезе калас келет маны. Мінрен келет хавыл шем ере аржинба хирарым пір-бірне хизеплени. Пала хирарым зембайаны бір вайла. Ширип, матур, пулдарулла. Ташта да ишлеме булдарат бар. Хамар жине нумай элет бар. Анжакта калас келет. Хирарым келе даврынзан бол, яланах хирарым булдыр. Имжер, шебеш, ажаш, юрадаган, мошыр. Тада ажазем патне турднаган анне булдыр. Варашемье телейли буле. Ашыбе амышылдалы гинже, пирин Чуваш Республикинже, Пер ажада пирин кимли сыртырза ан юлдырчы. Тирин шемьерде буринде килежу хужаландыр. Бір-бірне ылланзан шеш, бідім мен бур евырлыға татса бама май бур, шақна нек жанды анманыр. Нумай ажалы хирарым ран етіні. Эзі хыш ажене ұтлара хюрададын. Хирарым хуравлад, че кешеннене, выл үссе жедетчен. Чирлене, выл сывал ечен. Келден тұқсағайнене, выл таврын ечен. Анжақ шав ғожырақ ебе кашне ажене юрададып, хамын черем тапма чарын ечен. Атте аннен черезем тапма анжарын чыр, ача зене шавна азайдерес келед. Атте анне бұрны жүхнегін айы бер, ача. Ачалыға майбурдаран ұтларақты засчы. Шапыла бұлзан вара ебірде хыбар жызем, езірде баллах байынхи керегіне бұштарында тостыванын бірзем, савыны бұл тұмырчы, шапыла бұлдырчы де. Шақ үрі жұғышпа келешсе, бұрнеде ұрлықта сывлық телезуңза, дебірділ бұлдықшын сыв болажат бар. Аван бұрныр.